Шупашкарта ҫулсерен 4000 ытла ача, ҫул ҫитмен ачасем вӑхӑтлӑх ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ. Ҫурри ҫуллахи вӑхӑтра. Вӗсенчен ытларахӑшӗ сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчи ачасем. Анчах ӗҫе вырнаҫнӑ чух ултавҫӑсен аллине те ҫакланма пулать. Кун пирки ӗҫпе тивӗҫтерекен тытӑмра асӑрхаттараҫҫӗ. Ҫуллахи каникул чи вӑрӑммисенчен пӗри. Ачасем пушӑ вӑхӑтпа хӑйсене кирлӗ пек усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрисем ҫыран хӗрринче хӗртӗнсе выртаҫҫӗ пулсан, теприсем ашшӗ-амӑшне пулӑшмалла енчӗке хулӑмлатасшӑн. Тӗп хулара пурӑнакан Наталья Володинан 15 ҫулти хӗрӗ те канмалли кунсене усӑллӑ ирттересшӗн пулнӑ, ӗҫ шыранӑ. Смотрела по всем сайтам. Хӗрӗм ман нумай сайта пӑхса пӗлтерӳ шырарӗ. Пӗлтерӳсем ҫыпӑҫтаракан кирлӗ тенине тупсан ӗҫпе тивӗҫтерекенпе ҫырӑнчӗҫ, калаҫрӗҫ телефонпа. Тӗл пулу кунне палӑртсан вӗсем патне кайма тухиччен хӗр аннепе пыратпӑр тесе ҫырса ячӗ. Эпир палӑртнӑ вырӑна ҫитрӗмӗр те малтан калаҫнӑ арҫынна шӑнкӑравласа илеймерӗмӗр. Унӑн номерӗ те ӗҫлемест, сайт урлӑ та ҫыраймарӑмӑр, страницине хупса хунӑ. Вӗсем мошенниксем пулчӗҫ ахӑр. Чутах ултавҫӑсен аллине лекмен амӑшӗпе хӗрӗ кун хыҫҫӑн Шупашкарти халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центра кайнӑ. Шкул ачи ҫурла уйӑхӗнче хулана тасатнӑ-тирпейленӗ ҫӗрте тӑрӑшӗ. Ку центрта ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 1300 ачана ӗҫе вырнаҫтарнӑ та. Хальхи вӑхӑтра хулари организацисемпе тата предприятисемпе 105 договор тунӑ. 900 ытла вӑхӑтлӑх ӗҫ вырӑнсем тупса панӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра 1700 ача валли ӗҫ вырӑнсем тупса парасшӑн. Ӗҫе вырнаҫас кӑмӑллисем нумайӑн. Кашни кунах килеҫҫӗ. Ирина Леонтьева 15 ҫулти мӑнукне ӗҫе кӗртессипе чупать. Каникул вӑхӑтӗнче хамӑн мӑнукӑма ӗҫе вырнаҫтарас тесе кунта ҫитрӗмӗр. Малтан кунта килсе информацине пӗлсе карӑмӑр, направленисене илтӗмӗр, халь кайса вырнаҫӑнмалла. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центр урлӑ ӗҫе вырнаҫакансем ултавҫӑсен аллине лекмеҫҫех. Вӗсене предприяти-организацисенче саккунпа килӗшӳллӗн йышӑнаҫҫӗ. Ачасем хулана ешӗлтессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Хатӗр тавара чӗркенӗ, хутсемпе ӗҫленӗ ҫӗрте те курма пулать вӗсене. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. 14-16 ҫултисен кунне 5 сехетрен ытла ӗҫлемелле мар. 16 ҫултан аслӑраххисен тата 18-тисен вӑхӑчӗ 7 сехетрен иртмелле мар. Паллах, ӗҫ укҫине те ҫул ҫитменнисем икӗ вырӑнтан илеҫҫӗ. Хӑйсем вӑй хуракан пӗрлешӳрен ӗҫ укҫи куҫараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центр уйӑхсерен 2250 тенкӗ парать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.